sinjorino Anna Stanik. En korea lingvo, ŝi estas Polino, sed kantos en korea lingvo. Ŝi laboras ĉe Universitato de Adam Mickiewicz en Poznań. Do mi pensas, ke estas granda surprizo kaj plezuro. Do aplaŭdon mi petas. Zapraszam. Thank you.
bardziej tradycyjna. Adi, adi, lan, suri, suri, lan, arari, arane. Adi, lan, arari, arane. Ugyom, szágyar, gyengó, gyengá.
to fakt, granda prezurol, granda Nankon, dziękuję bardzo, wielka przyjemność. To jest Anna Stanik, Kajmentempem i Invitas Marek, von Wolu, Venu, czy tu jest ta strumpeta? Nie. Jest to jego surprizo. Do prezentu ty jest. Tiu instrumento, kiun vi povas vidi ĉi tie, estas kopia aŭ rekonstruo de unu sola duobla fluto la dekkvina jarcento, kiu konserviĝis ĝis la nuna tempo. Do kiel vi povas vidi kaj aŭdi post unu momento, la muziko pri kiu mi okupiĝas estas tre malnova, do tute simple ne havas iun ajn elementon, kiu povus kunigi ĝin kun Esperanto, sed unu el la pecoj, kiujn mi volas ludi, estas kanto, do eble mi povas esperi, ke mia plenumo kuraĝigos lertan poeton iam ankaŭ tradukadi en Esperanton tre malnovan poezion de la mezepoko. Mi volas plenumi, kiel mi jam diris, du pecoj. Unu malgranda rimarko: mi ludus sen iujn ajn elektraĵon, sen iu mikrofono, ĉar en la mezepoko simple oni ne konis tiajn teknikaĵojn. Mi volas ankaŭ, ke la plenumo estu pli intima, do mi laŭ via permeso iomete proksimiĝos al vi. Ni memoru, ke la ideo de publikaj surscenejaj koncertoj aperis nur en la deksepa jarcento, kaj estis tute nekonata. Ne estis tiom enorma diferenco inter muzikisto kaj la publiko, kiel estas nune. Do, ankaŭ tiun ĉi aspekton volis mi nuligi, kaj kiel vi vidis, mi vestiĝis tute normale. Por la venonta morgaŭa prezento mi prenos normalan koncertan veston, sed hodiaŭ mi ludas kiel unu el vi. La unua peco, fakte du pecoj, kiujn mi ludos, venas el la dektria jarcento en Francio. La unua estas Truvera canto de anonima poeto con melodio kiu fakte funkciis kun multaj tekstoj kaj laikaj kaj ekleziaj. Mi petas nun helpon de mia kolego Pascal Trublatini, al kiu mi donis kaj la originalan al malnovfrancan tekston kaj la tradukon en la moderna franca pli proksimigi ĝian tekston. La teksto estas pastorelo, ĝi estas tre longa historio, rakonto pri la iu renkontiĝo inter kavaliro kaj ŝafistino, tre ofta temo, fojfoje komika, sed ĉi tiu kanto estas tre serioza kaj melankolia, kaj la unua strofo parolas pri la sentoj de la kavaliro. Do kiel vi vidas, la nova floro estas knabino, al kiu sopiras la kavaliro. La dua verko, kiu mi ludos, ankaŭ venas de tria jarcento, kaj ĝi estas unu el la tiel nomataj reĝaj dancoj, kiuj konserviĝis en unu la francaj manuskriptoj nomata Danse Rue de Voix. Do probable ĝi estis, ni ne scias. Probable ili estis komponitaj por la fama franca reĝo Filipo la Bela. Do du trankviligaj, melankoliaj, dektri jarcentaj kantoj por la bona nokta koncerto, la pli figlajn pecojn mi decidis prezenti morgaŭ.
kanton nun ni transiras al la romantika periodo. La gitaro estas io tradicia en mia familio, ne mia profesia, nek mi, nek mia patro, sed li ludis la gitaron, kaj mi lernis eu li. Mi ludus du muzikoj el la hispana tradicio, la unua estas nomata Romantika Amo, de nekonata aŭtoro, la dua estas Adelita de Francisco Tárrega, de la 1910 jaroj. Mi ne scias, mi vidu se mi bone aŭdus.
Żele el Bremeno, Germanujo, yes. Aplaudon. Czy on memoras i last foje estis en dek sepa jara? Degnała. Degnała? A, degnała. Do, bone. Do, grandan dankon, vi venis de nove, kaj do prezentu vian koncerton. Bon vole. Uno sezono. Vi audas piane, kvar mane, do niaj kvar mane pianumos, sub tiu alia piano, tre faman pecon el Pollando, kaj ankaŭ en Ukrainio, ŝajnas ke ĉiu homo konas polonezon de Oginski. Kaj poste vi audos tradician ukrainan kanton, estas nokta romanco. Kaj poste ni revenos ĉi tien kaj kantos por vi. Plezuro, estas trankvila koncerto hodiaŭ. Morgaŭ estos vigla parto de mia muzikumado. Dankon. Thank you.
nuntempe estas ankaŭ milito, ankaŭ Rusio estas kulpanto kaj la mondo ne estas tia kia ĝi estis antaŭ. Ni alportis al vi kvar kantoj, kiujn ni kantas ekde dudek dua jaro. La unua estas lirika kanto, estas vere ama kanto. Mi tradukis ĝin antaŭ tri jaroj. Nomiĝas Ĉuo. Kial? Morgo matene
Oh,
tio infanon el Ukrainio. Dankon Pollando, dankon Germanio kaj aliaj landoj, kiuj akceptis rifuĝintojn. Ankaŭ mi konatiĝis en germana urbo Schwedt, kie mi instruis en lernejo kun tiu familio, kaj la plej etan la sepjaran mi instruis pian ludi. Do ŝi venis al la dua klaso. Estis vera interesa sperto por mi. Estas petola infano kiu ĝuis ludi, kanti, ridi kaj kiel mi demandis kiel mi fartas, ŝi diris: mi volas hejmen, mia paĉjo estas tie. Jes, kaj ni translokiĝis al Ŝvedio. Familio en Mykolaiv estas sude apud la Nigra Maro. Tiu familio, do avo, avino, patrino kaj du knabinoj, ili revenis. Mi esperas kaj preĝas kaj ili vivas kaj ankaŭ la domo staras. Ekzemple lernejo de Karina, kie ŝi finis la unuan klason, ne plu staras. Kaj ŝi rakontis al mi: en dudek naŭ knaboj kaj knabinoj en Mykolaiv restis naŭ. Ukraina knabineto. Thank you.